Taib, hadirin hadirat, kalau tadi kalimah atau ayat 152 daripada surah Al-Baqarah ini merujuk alhamdulillah kepada orang kufar, sebenarnya kita juga mari kita mengambil pengajaran dari ayat ini 192 surah Al-Baqarah ini. Bagi kita fa'inin tahu maksudnya berhenti dari apa? Berhenti dari maksiat. Baik, bagi kita lah, sebab kita ada dalam kurungan Muslim. Jika kita berhenti dari perbuatan maksiat, hentikan, gantikanlah kemaksiatan dengan ketaatan. Kita berhenti dari memperturutkan hawa nafsu kepada tunduk dan patuh mengikut wahyu. Maka Allah memberikan di sini ruang dan peluang bagi kita untuk segera kembali kepadanya. Berhentilah sudah di situ. Okey, barangkali sudah terhantuk, jangan pula tunggu terhantuk, belum tentu terhantuk ya. Kalau terhantuk masih sedar, alhamdulillah. Kalau terhantuk terus koma, kan tak ada masa. Bila berhenti, sudah berhentilah di satu tempat. Dan orang berhenti dari melakukan maksiat ini atas sebab-sebab yang berlainan. Mungkin ada sebab dia jatuh bankrupt, yang dahulunya dia orang kaya, jatuh bankrupt, baru dia realize. Dulu dia sehat, la samahallah, misalnya dia ditegur oleh Allah melalui penyakit, baru dia sedar. Baik. Dulu dia apa? Sombong, bongkak kerana ada kuasa, tiba-tiba kuasanya sekarang sudah jatuh, diambil pada orang. Misalnya, boleh saja mungkin kerana sebab itu. Misalnya, dia dulu punya saham, oh hebat di sana sini. Kerana sebab-sebab tertentu saham itu jatuh. So akhirnya dia pun mungkin sedar, alhamdulillah jantungnya masih belum jatuh, belum copot, sahamnya saja yang jatuh. Mungkin sebab-sebab ni macam-macam lah. Atau sebab-sebab mungkin anak. Mungkin anak. Saya punya sahabat di Jakarta, seorang novelis dan novelnya selalu panas, Montingo Busher namanya. Kayak orang Padang, padahal namanya Bustami itu, tapi kena glamour di Jakarta Montingo Busher. Kalau disebut dia, memang dia punya novel sentiasa hot dan panas. Ya, kerana sebab anaknya. Anaknya tak mau balik, tak mau makan kalau di rumah pun. Ditanya kenapa tak mau makan? Saya tidak akan makan selama mana sumber rezeki ayah ini daripada sumber yang tidak halal. Terperanjat dia. Kerana ayahnya di samping dia seorang novelis, juga dia seorang ahli pengarah filem, produser, yang biasa faham-fahamlah pengarahnya hidupnya. Dia kata saya tidak akan makan wala sebiji apapun juga di rumah ini, kerana sumbernya semuanya dari sumber yang haram. Dia barulah realize Allah kadang-kadang menegur seseorang melalui anaknya. Akhirnya ditanya, what do you want? Katanya, saya ingin belajar di pondok. Pergilah, betulan jumpa di pondok yang saya pernah belajar. So dia pun tinggallah sebulan bulan Ramadan, dan subhanak ya karim, Allah memberikan taufik kepadanya, dia terbalik. Dia tetap seorang novelis, tetapi novelnya sekarang untuk dakwah. Kembali kepada nama asal Bustami. Dulunya yakni Busher dulunya. So, alhamdulillah. So, kadang-kadang Allah memberikan seseorang itu teguran melalui macam-macam lah ya. Subhanallahil karim. Barangkali anda dulu ramai pengikut, tiba-tiba sekarang anda, dulu anda itu someone, sekarang anda jadi no one. Nah, ketika itu baru anda realize. Fa'ala kulli hal, Allah itu maha pengasih, dan kepada hamba-hamba yang selalu bergelimang dengan dosa, Allah panggil mereka. Nah, bagi kita berhentilah daripada perbuatan dosa, daripada kemaksiatan dan segala perkara yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah dalam menggalakkan itu, dia memberitahukan tentang dirinya bahawa Allah itu punya sifat Ghafur dan Rahim. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan peduli dosa-dosa yang dilakukan oleh hambanya, as long as mereka stop, berhenti dari dosa itu dan minta keampunan kepada Allah. Subhanallahil karim. Dalam surah 39 yang anda sudah ada tandanya dalam Quran itu, ayat 53. Bagaimana Allah memberikan peluang di situ? Dalam surah Az-Zumar ayat 53. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah
Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'an. Allahu akbar karim. Kata Abdullah bin Mas'ud, ayat ini Abdullah bin Mas'ud mengatakan, ayat ini lebih aku sukai daripada memiliki dunia dan segala isinya. Kata Abdullah bin Mas'ud, bukan hanya Subang Jaya ya, dunia dan segala isinya. Padahal di Subang Jaya aja kekayaan luar biasa di USA. Tapi kata Abdullah bin Mas'ud, ayat ini lebih aku cintai dan sukai daripada memiliki dunia dan segala apa yang ada padanya. Demikianlah ketajaman, kedalaman, kefahaman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ke atas ayat ini, sehingga dia Masya Allah gembira dengan ayat ini. Kembali kepada Allah, dan Allah akan mengampuni semua dosa, termasuk dosa yang terbesar sekalipun.